Pini tani linali to mafan Voreng Awarsai APHUTHAK LABANGSO a video lo nang than pachini pon ikpo lapen pini nang kithan pon zila bangke West Karbi Anglong pen kapiklang pon Voreng Awarsai APHUTHAK sinali tumpan labangso video lo nang than pachini pon ikpo tangti aprangsi KARDOM kadukawe Karbitis 2.0 YouTube channel long kelang rado anafans tami nang litum jong sila bangso YouTube channel na anta subscribe prelang pulte prabjin pen subscribe ikon lapen adung hestame belarjan thekling hola bangso dim stame nang litum berpon igdenon tangte la West Karbi Anglong pen kapiklang pon Voreng Awarsai APHUTHAK le non pathiek pen chithan pononang lapen lang pononang advertisement alo na litum penang an social media long thek pon long potahai lo la pen chini potahai lo stame hala ka chini ne ke thek long litum dolang mate do tahai lang meni pasini lila bangso APHUTHAK stame na litum phan nang than pa chini pon ikpo la pen la bangso Voreng Awarsai apak kapiklang pon la bangke na litum la screen long thek pon long ikpo Kheroni College West Karbi Anglong pensi piklang pon la pen copy pi kon ana vacancies si kidoma kai planning ji ko son malabang so APHUTHAK le non pathiek pen labang so video long lang pon nang aprang si dak ke tok bangkela son la situation la Kheroni College Kheroni West Karbi Anglong Assam invites application to eligible candidates for the post of assistant professor which is lying vacancy one post in each of the following subject asila son lo and Kheroni College West Karbi Anglong mate Kheroni College sa hin pensila bang so Voreng Awarsai bang piklang pon iklo asi Ning Kehang abang fiatum da assistant professor afan apus mate vacancies to nasinali tum dong si jogdun ikji Ning hang pulata nalitum jogdun iktame tangte non labang so details le lang polonang kon ana vacancy apus sidoma nalitum la screen long dak thek pon long ikpo kon ana apus dak do pon ma aprang si nalitum thek pon long ikpo art stream afan lang pon paprang nang art stream long bang English a subject afan ki thom ando la pen Assamese afan hini do la pen da Bengali afan ki thom do dia ekta hini do la pen economic a subject afan hini do lapen education afan hini do lapen political science afan stami hini lapen story hini lapen logic lapen philosophy afan stami dak hini aposto kadu ka pen dak 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 apostolo art stream phane lapen dak commerce stream phan bang la son lo commerce stream bang e copy pc nang jima la bang ke copy pc ke doma accountancy afan hini lapen management afan hini kadu ka pen dak pli ando nalitum la bang sodim stame jogdun ikme lapen puthot lang polonang science stream atuma phan bang science stream la bang ke zoology along stame dak ke thom do lapen botany afan dak ke thom do physics dak ke thom aposto chemistry ke thom do mathematics ke thom lapen geology hini do lapen statistics lapan hini do kadu ka pen dakta 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 an daga post vacancies to dak stamina litum jongsi ki jogdun jining hang polte jogdun iktame lapen non teaching staff of stame da post vacancies bang pipon lo non teaching staff bang la puhilo librarian afan dak ingsia post to lapen kachar dang bang MA pass nang pol lapen demonstrator mate botany panta BSc major ke antang abang pinang product ingsi do lapen number 3 along stame demonstrator physics la panta ingsi do lapen demonstrator chemistry afan stame ingsi do kadu ka pen non teaching staff dak pli ando la sinalitum non teaching staff rong jong si jogduni pulte nalitum jogdun iktame lapen age limit bandal chithan polonang age limit lamang ki 18 pen aki kom kalide nang pola pen 40 pen aki ong kalide nang po ke planning ji ko son la pulte nalitum candidate are required to fill up their details in the paragraph from standard application Assam Gazette part 9 standard form along sinalitum fill up ignang po da nalitum personal details lapen kinang social education qualification nalitum togdun ignang po lapen kopso po song sinalitum ki jogdun di mahala bang so post amens tame nalitum standard form along tame mention pon ignang po lapen nalitum ki thondam nang ji labang kilason lo lapen ingson alam dolang documents tin along nalitum sell attested mate nalitum amen chitogdun nang po lapen ki thondam ning labang kilason lo
Principal Kheroni College Kheroni West Karbi Anglong Sam 782448 labang sodim sinang tum humri dap ignang po lapen in lapen dak the application should rest the time of the before 30 August labang so chiklo 30 ansi last date lo tro register speed post kalte email kalte WhatsApp pen staminalitum lo ikme form bang nalitum jogdun ikme nalitum hodak college long dam pen le thondam ta chok kalipote speed post pen ta chok kalte email pen staminalitum lo ikme kalipote WhatsApp pen staminalitum jogdun ikme lapen salary bang la son lo salary kon an ma pulta nalitum da screen along thek pon long ikpo assistant professor of around 27,000 pen 30,000 analitum per month long por ikpo lapen librarian atuma bangke 16,000 pen cheng pon po 18,000 analitum long pon ikpo lapen demonstrator atlatum bangke 14,400 pen 16,000 analitum salary bangke long pon ikpo selection process la bangke la sono the eligibility applicant will be have if you are to interview the interview procedure as a result to interviewer the decision will be interviewed to final and no other applicant claim for the job lapen interview and lapen salary bangke da qualification ating pen salary bang ta pipon ikpo lapen contact number na litum na screen along thek pon long igi labang so contact number man jong na litum jog dun igi apply dun igi pul labang so contact number pen email id ban na litum screenshot and igder non kali pul na litum sepon igder non nalitum jong se on of odak damun e form ki jog dam pulat nalitum WhatsApp lapen email id email pen stamen nalitum email id la bangke la sonla la ban mobile number bangke la screen along thek pon long ikpon nalitum mobile number la bangke la sonla 9394970274 la bangke principal number la bang sodim le nalitum application send iktame lapen email id bang Kheroni College 2022@gmail.com labang sodim le nalitum mail penstame lopon ikmelo lasi pinia video long bang nilila West Karbi Anglong pen kapiklang pon mate Kheroni College sa hin pen kapiklang pon Voreng Awarsai APHUTHAK nalitum phanang kwan pi bangkel anchol la pen puthot address man ason la haja kefer forest bazar Kheroni West Karbi Anglong Assam nalitum la bang sodim si humri dam ignang pon la pen nalitum la screen long thek pon long igi nalitum Kheroni College long humri dam iglutan nalitum la bang so Voreng Awarsai bangke jogdun iklong po asonna la sinalitum standard form download ikon la pen print out ikon la pen hadak kinang so nalitum details la pen education mate qualification details pa nalitum fill up dun ikon la pen documents kinang so documents nalitum pabon dun ikon la pen offline se thondam bulten nalitum mina dam pen thondam iktame college long kali bulten nalitum speed post la pen email la pen WhatsApp pen stamen nalitum lo ikmelo tangte pini abidi long mang la pathek pen nili nakwan pi bangkel ancholo la sinalitum ninghang polte jogdun ikon la pen la bangso video kan ma share on nalitum share pon ikon asipini video long bange nili pathek pen la ancholo la sidome thakme kaduka ve Karbitis 2.0 YouTube channel long kelang ra do an pastame nili hin pen kardom